Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí óite añár sáñti Rohingya báiyain beggún bála así. Onora Rohingya Right Team or member ókkol, GM, coordinator ókkol, zedún Rohingya báiyain ókkol asé, fúniba, ín beggún bála táibo buli acá gorír, bála táibolla dua gorír. Aijja de asé Allaye toufik diyé de hísafe koumolla ekkán nahayot zorur jinis. 2020 election or babote onorar loi mocuwara goríbolla házir óiyi. Onora ibá bicí gour gorí fúna foribó. Election ore onora razi ó yaki razi no. Razi no óile yó election ói zaibó goi, razi óile yó election ói zaibó goi. Hétolla buli ore election ibá ki óibo de, ki notija neelibo de, hondilla óibo hoódde yián onora gour gorí fúni fúnon gán bicí behétor óibo. Añí zeddúr fari eddúr onorare election ibár babote onorare zanai diyum. Te onora héntu fúni baade onorattú zodi kessú question foida óile onora question gorí fariba. To hoi, ehón de asé hotá óilde ki hoilé 2020 election. Uggúa election decór mazé goré de yíanor mazé ki notija ókkol foida ó en hoilé, e koum dec yían mazé táke de koum ókkol, ethnic group ókkol, community ókkol, hítarar de asé legal status, kanun mozin koum híba hoddúr tokkar mazé asé de jinis yíanoré de asé election or mazé lot faza dahá za. Ar koum híbar member zetará asé, hítarar basic right de asé hoddúr asé, hítarar citizenship right hoddúr asé hoddé, híyan de asé election or mazé de asé fo gorí aiyé, dahá za, honnúa hoddúrot asé diya. Hétolla buli ore election ibá bicí zorur. Zorur de hétolla buli ore election ibár babote onorattú clear gorí zanon gán de asé bicí nahayot de asé zorur ekkán jinis. Tóile election hoóde yián de asé legal status ore dahá de, kanun mozin, koum híba, híbar member hondilla hálot, hoddúr tokkat asé de dahá de, hétolla buli ore. Koum híbar bútore honnúa honnúa asé de, iíno zanon gán behétor. Ehón Bormar 2020 election óibo de hétolla buli ore. Ibá Bormar decór kanunor bútore asé de, manúic hítarar loi taalluk asé. Hér bútore zodi sailé Rohingyar babote, Rohingya koum ókkol ehón zar fara zar thonot roiyé de hítarar loi taallukot, Rohingya koum ókkol IDP camp ot roiyé de hítarar loi taallukot, Rohingya koum ókkol Bangladecór mazé refugee boni roiyé. Refugee héng hoilé yó Bangladec loi, Borma loi ze ekkán agreement goijjé, híyanor mazé Bangladecót foóñiccé de Rohingya ókkolore de asé IDP hoiyóre de asé leikké de zo. Ar Borma loiyóre, UN loiyóre ze habos fonna goijjé, hér yó de asé refugee inore IDP hoiyé. Tóile eggúa decór IDP boni giyói de koum hítarattú dec yíanor mazé bút dibálla right asé. Ar hodún manúic Bormar passport loiyóre baáre giyé goi, onno decót business goittó giyé, fonna goittó giyé, ham goittó giyé, hítarattú yó right asé. Mogor manúic híba onno decót zai baade hé decót de asé citizen boni giyé goi, noóile hé decór mazé refugee status loiyé, green card loi fille, héndilla hálot dóti óile manúic híbattú bút ibát dibálla right, legal right nái, híbattú legal status nái. Tóile ehón bút ibá loiyóre taallukot honnúa honnúa asé de híin onora zodi buzí faijjó héng hoilé, tóile bút ibá loi taalluk nái de añárar de asé Rohingya báiyain bóinain ókkol bicí asé. Bicí asé de hétolla buli ore bút ibá loi zodi legal framework or bútore taalluk no óile yó, bút hoóde ibá community uggúar de asé legal status ore dahá de hétolla buli ore bút dibálla legal right nái de hítattú yó de asé bút ibá de asé bicí zorur. Hétolla buli ore bút ibáre buzí faittí, bútor mazé de asé diyan part ore de asé buzí faron gán de asé bicí zorur. Ekkán part óilde ki bút doiya, hon maincé bút di fare. Dui nombor part óilde ki hon maincé bútot tíyai fare. Di faijjé de manúic híba bútot di faijjé, bútot di faronor zoriya. Ar de asé bútot tíyai faijjé, bútot tíyainor zoriya. Manúic híba óite, híbar koum óite kanunor bútore hon tokkat foóñiccé de. Híba ki tháiyantar bútore góille de, naki tháiyanta naiyantar bútore góille de, yíanore mafi faron bicí zorur. Yíanore mafiti 1982 ubodde Pouma 3 nombor nutta mozin de asé mafa foribó. Ar de asé 1982 ubodde 5 nombor nutta, 6 nombor nutta loiyóre de asé mafi fara óibo. Ar noóile de asé 1947, 11 nombor constitution, 1947-or constitution 11 nombor nukta loiyóre, ere bútore sub clause A, B, C loiyóre mafi fara óibo. Mafi baade ibá de asé koumolla thaiyanta naiyantar status or ói aiccé né. Bút diyé de manúic ibá ere goillé né. Hín sai baade election ói giyé goi, koumor notija ki bodoillé? Koumor basic right faiyé né, naki aró hóraf ói giyé goi? Naki koumolla dorbodor kessú ondila endila kanun ókkol banaiyóre retrospective effect hoó de eriya banaiyóre koumor right de asé aró naki nuksan ói giyé goi. Iín de asé zani farangan beci zorur. Hétolla buliyóre onoráre de asé añí lamba election or hotá no hoiyum. 2008 constitution or under or mazé election goijjé de 2010 or election. Ar de asé ehón 2020 mazé goríbo de election. Ibár mazé keén óibo hoó de yián onorár loi de asé mocuwara gorá. Tóile ehón 2008 constitution or under or mazé, Puesi Bong aiccé keén uboiddar under or mazé 2010 election goijjé de ibár mazé hon kanun loiyóre manúic uggúa bút di fare de yián 2008 constitution article 391 or mazé clear gorí leikké. Ki leikké hoilé, Bormar decór mazé asé de decóitta citizen ókkole de asé bút di fare. Híbar fúañti fúañti ki hoiyé, Bormar decór mazé kanun mozin ó bút di fare. Every citizen has right to vote. A person who has right to vote under law. Tóile citizen ókkole bút di fare, kanun mozin ó bút di fare hoó de yián 2008 constitution article nukta 391 or mazé hoiyé. Constitution hoó de ibá de asé main de asé kanun. Híbar mazé endila hoiyé de hétolla buliyóre election goré de election commission e amattú election or babote bút dibolla kanun niyalaiyé de héçe article 6, 6 nombor nuktar mazé ki hoiyé en hoilé, Pyithu Hluttaw lla eriya, oinno Hluttaw lla yó héndila, PNA Hluttaw lla yó héndila. Héçe ki hoiyé en hoilé, decóitta ókkol, naingenta A, naingenta, naingenta Pyu, hítara adde, yayi keppiya faiyé de hítara bút di fare héen hoiyé. Ibá tóile bút di fare de manúic ín. Héndila mozin 2010 or mazé añárar manúic bút diyé. Bút diyé de héçe onorá zano de héndila hotá. Hé time or mazé beci issá manúic de asé foto ola accíl, to gonsoñile accíl, zedún foto accíl de manúic kanun híbar under or mazé hítarare bút dibolla diyé. Baade de asé yayi keppiya zedún accíl, hítarare bút dibolla diyé. Kessú manúic to gonsoñi, intonzu señi, houseful list accíl, 18 bosór furaiyé, honó kan no táileyó hítarare bút di faiyé. Tóile yiánor mazé sailé manúic ibá de asé identity card hoó de yián loiyóre bút di faijjé de yián de asé clear gorí dahá za. Te identity card hoó de yián hare diyé de héen hoilé, kanun, 1947, 1947 constitution, ibá Puesi Bong aiccé keén uboidde, pouma article 11, héçe de asé tinnúa clause leikké, zibá thairenda ókkol asé, ítara Bormar decór naingenta. Ítara dada dadi nana nanir bútore honó zon thairenda asé, hítara Bormar decór naingenta. Honó uggúa manúic Bormat óiye, bafma yó óiye, Bormar decór mazé generation by generation roiyé, hítara Bormar decóitta héen hoiyé de constitution ibár mazé leikké. Héndila maincóre decóitta dibálla buliyóre 1948 mazé uggúa decóitta de de kanun, 1948 citizenship kanunore banai. Banai baade híbare de asé government e akuante pono gore. Híbar under or mazé 1949 mazé Bormat táa de maincólla uggúa de asé kanun niyalaiyé. Kanun híbare de asé akuante po goríbolla, zari goríbolla buliyóre 1951 mazé de asé ar uggúa de asé bylaw niyalaiyé. Tóile héndila de asé resident law adde bylaw r under or mazé, yar agottú hoiyé de tin category ola manúic, Bormar mazé generation by generation táki aiccé de manúic, Bormar de asé indigenous group ókkol, hítarare kanun híbar under or mazé de asé foto ókkol, nakkauccu, tongkauccu ókkol diyé diya. Foila sator sample hísabe 1955 or mazé Mondu adde Rengunor etaliya diyé. Pilot project híba kamiyab ói baade beggúnore foto. Tóile foto híba loiyóre tuñí bút diyó. Eggúa yayi keppiya buli hoó, híba yó 1951 Bormar decót de asé resident registration roll zibá asé, 1951 resident registration roll, nukta 13 mozin diyé dé. Tóile 1947 constitution-or under mattú kanun ín banaiyóre diyé dé hétalla bóliyóre manúic ín dase native status or mazé goillé. Tóile manúic íba bút di faijjé dé yían koumor status ore dase banaiyé. Koumolla bút di faijjé dé yían dase nuksan no. Bút di faijjé dé manúic íba yó e kanun híba he kat hín loiyóre bút di faijjé dé hétalla bóliyóre tuáñr original dase legal status rakí faijjé, identity yó rakí faijjé. Tóile bút diyé dé híba 2010 or mazé híbar status ore, koum híba status ore rakí faijjé dé hono hor. E koum híbar bútore asé dé member hítara yó dase, yar agottú dase Rohingya koumor ze eggúa status accíl, híbare dase rakí faijjé. Héndilla election or babote bútotti aibar manúic ítaralla bóliyóre hondilla maincé bútotti aibar hoddé híbare 2008 constitution or mazé article 120, nukta 120 mazé ki hoiyé hoilé, manúic uggúa bútotti aibar hoilé híba dase nize yó decóitta ówa foribó, híbar dase bafma dini zon decóitta ówa foribó. Kanun híba mozin election goríbolla bóliyóre election commission e dase areggúa kanun niyalaiyé, híbar mazé dase hondilla maincé bútotti ai fare, hondilla maincé bútotti ai no fare. E kanun híba óilde 8 nombor kanun, 8 nombor kanunor mazé hoódde ki, nize yó decóitta, bafma dini zon zodi decóitta óile, manúic íba kanunor mazé bútotti ai fare. Petulur dholla zodi bútotti óran hoilé 25 bosór ówa foribó, Amiyótalur dholla ti óran hoilé híba 30 bosór ówa foribó. Baade Bormar decór mazé 10 bosór continuous, lagatar óiye dé manúic ówa foribó. Election kanun banai diba mozin ówa foribó hoiyóre dase kanun íbar mazé leikké. Tóile amotto 10 nombor kanun, election kanunor mazé hoódde ki, hon maincóre bútot dase tíaito di no fariba, hítarare bútot tíai de yíanottú cancel gorá foribó hoódde héçe. 10 nombor kanun, 5 nombor nuktar mazé ki hoór hoilé, uggúa manúic election ot tiyar, MP lla tiyar hoilé, MP híba no bonibar agottú, híbar bafma dini zon, noóile dase hono zon decóitta no bone hoilé, híba bútot tíai no fare, héen hoiyóre kanun. Hé kanun mozin 2010 zibá election óiye, hítara naingata kepia faiyé dé hítara yó, hothú faiyé dé hítara yó bútot tíai faijjé, bútor mazé dase MP yó boni faijjé. Tóile identity card híyan loiyóre yar agottú election or mazé añára dase zendilla dase county bút di faijjí, bútot tíai faijjí, añárar koumottú ziyán identity card accíl, hothú accíl, híyan loiyóre dase añárar dase koumor status thík gorí faijjí dé hísabe, híyan dase koumolla gunári no, faida óiye. Hétolla bóliyóre 2010 or mazé añárar koume bút di faijjé, election ot tíai faijjé. Tóile bút diyé dé híyan ar election ot tíai faijjé dé híyan koumolla dase, koumor role legal status ore mumikká loi zai no faillé yó, age zendilla accíl, héndilla tíai gorá rakí faijjé dé hísabe híyan faida óiye. Mogor notija hísabe ki nille? 2010 or mazé election ói bade government bainde majority MP ókkol er USDP party, Ceng Khaing ye party ttú óiye dé hísabe Ceng Khaing ye party dase government boni. Government boni bade election ore bana gorí, dase election ore bana boni bade manúic ókkol dase lueddor mazé óiye. Te notija ki óiye ehón hoilé, 2014 mazé añára Rohingya koum ibá dola kar loiyóre, yayi kepiyare loiyóre bút di no fare ehón hoiyóre, na Township Pwesi Bong Khunyung ottú faisalai dede yíanore lueddo ya tepiyo goríyore añárar dase right of voting dase cancel ói giyé goi. Hoñtte hoilé 2014 mazé. Ar under or mazé USDP government or under ot, USDP parliament or under. Hon maincór under ot hoilé 2010 or mazé election loiyóre, mani parliament ot dede hítarar dase under ot. Baade duro no fura 2014 mazé amotto Bormar mazé Rohingya koum nai, Bangali ibá asé ehón hoiyóre bút diya diya óiye. Héçe honó uggúa dase 2010 or election loiyóre MP ókkol uiththé dé, hítara honikka yíanore keénkuwa no goré, ói añárar decór mazé Rohingya nai ehón hoiyóre parliament ottú abar faisala óiye. Tóile election ot bút diyí, election ot bút tíai dé híyan notija koumor dase legal status bála óileyo, híyanor akérir mazé zaiyóre de ekkán result nille, notija nille, híyanor mazé dase Rohingya koumor community dase basic right o dase cancel ói giyé goi. Baade Rohingya koumor member ókkol asé dé, community member asé dé, hítarar fundamental right o dase cancel ói giyé goi. Zulum zakka dase violation beci ói giyé. Tóile 4 nombor nukta mozin ki óiye hoilé, mone hoó de héndilla kanun banaiyóre, ubode no jump goríyore, Ruáingga koumor raitoré kensel ói giyé goi. Tóile yián dase 2010or babote elekconor mazé añáráttu ki óiye hoddé yián onora buzí faijjó buli acá gorí. Tóile ehón añára 2020 elekconot zai. 2020 elekconot zaile elekcon kanun bút dhoiyar babote hondilla banai raikké de, yiánoré saá foribó. Ódode 6 nombor nuttar mazé be elekcon kanun article 6or mazé ze uggúa dase yayi temporary identity card, dhola card, yayi keppiya loiyóre bút di no fare hoiyóre ze thaimor mazé faisala ói giyé goi, hé thaimor mazé tará kanunoré bodoli féille. Ibá hondilla bodoille hoilé manúic uggúa decór naingenta citizen, ei naingenta associate citizen, naingenta pure naturalized citizen, iíne be bút di fare de, ar oinno dase bút di no fare, héen hoiyóre kanun dase zari ói giyé goi. Tóile ehón 2020r mazé elekcon zibá óibo, híba dase kanun ibá loi óibo. Tóile 2020r mazé añára Ruáingga koum ókkol farat asé de hín, Ruáingga koum ókkol IDP kemot asé de hín, Ruáingga koum ókkol dase Bangladec kemot asé de hín, Ruáingga koum ókkol passport loi neli giyé goi, refugee status no lo, oinno decór citizen no lo, green card no lo, kanun mozin passport loi roiyé de hítara citizen óile, associate citizen óile, naturalized citizen óile be bút di faribó, ar oinno dase bút di no faribó, hoddé yián kanun dase zari goijjá asé. Tóile kanun hín mozin tuñí zodi bút diya forer en hoilé, híbattu citizen ówa foribó. Citizenor bútore dui kisim asé. Uggúa citizen by birth buli hoó. Citizen by birth hoddé honnúa en hoilé, mui abar naingenta, íba dase 1982 Citizenship Law Article 5. Ze uggúa ethnic group community re government e mani loiyé. Honnúa ethnic group Hong Kong hoilé híba Britishor agottú zodi Bormar decór mazé asé de koum, zodi óile híbare ethnic group hoiyére Bormaye mani fare. Te kan Bormar government e faisala gorí fare. Faisala goijjé de óile híba ethnic group bone. Héndilla ethnic group zodi héçe bútore zodi tuñí asó hoilé manúic híba dase citizen by birth ore fa. Íba thaiyandar category-r bútore naingenta hísabe dase mui abar naingenta. Toi kanunor mazé hono thaiyandar loi bút de de no, naingenta loi. Te ar uggúa dase ei 1982 Citizenship Law no banaibar agottú zodi Bormar decót decóitta boinna manúic, hítaraye Bormar decóitta full fledged citizenship buli hoó. Híba dase 1982 Citizenship Law Article 6. Híba kiyóre aiccé keén goijjé de en hoilé 1947 Constitution Article 11 subclause C re aiccé keén goijjé. Subclause C mazé ki hoó, nize yó eçé ówa foribó, baf ma yó Bormat óiye de ówa foribó, generation by generation Bormar mazé roiyé de manúic óile híba yó dase Bormar decót decóitta boinna manúic. Te manúic híine bút di fare. Toi ar uggúa dase zibá naturalized citizen buli hoór, híba óilde ki hoilé 1948 January 4 tarikor agottú Bormar decór mazé oinno bidecóttu goillé gai de manúic híba adde, híbar futuzi ókkol kanun mozin decóitta no bone de hítarare decóitta banan. Tóile manúic híba decór otóni no, bidecóttu azator agottú goillé de manúic adde ítarar futuzi yián hítara óilde dase naingenta pure naturalized citizen. Hítara yó bút di fare. Mogor hítara bútot tíai no fare. Ar uggúa zibá e naingenta associate citizen buli hoó, ibá yó dase bút di fare, bútot tíai no fare. Tóile ehón bút di fare de right dase tin kisimor maincóttu asé. Uggúa bútot tíai fare de ibá yó bút di fare, ibá naingenta hoór híba. Ar uggúa dase bútot dase di fare, bútot tíai no fare, naturalized citizen. Ar uggúa bút di fare, bútot tíai no fare, associate citizen. Hítara be bút di faribó de 2020r mazé kanun mozin. Tóile hone tíai faribó en hoilé? Tóile kanun mozin hone tíai faribó en hoilé, naingentar bútore zetará dase naingenta pure naturalized citizen óiye hítara bútot tíai no faribó. Zetará associate citizen óiye e naingenta hítara e bútot tíai no faribó. Tóile naingenta zetará asé hítara be bútot tíai faribó. Tóile bút diya loiyóre, bútot tíya loiyóre dase tokka bec hom ói giyé goi, agor dóil no. Age emma búntin loi accíl de étalla buliyóre tokka dase uggúa thík accíl, añára Ruáingga native de yíanoré dase support gorí giyé. Ehónor thaimor mazé uggúa maincé zodi bút diyé, híba dase naingenta pure loiyóre bút diyé en hoilé, híba de asé, híbar right gán be faiyé de. Hondilla right, bidecíttú decíttú boinné de right yián faiyé de. Rohingya koumolla support óibo né hoilé, support no óibo. Kiyólla Rohingya koum de asé ethnic group, indigenous group, native group. Tóile híbar vote diye yián de asé Rohingya koumor ethnic group olla faida nai. Endilla manúic zodi hom óile osubida nai. Agor sete de majority manúic naingenta piu loiyóre vote diye yián hoilé, tóile Rohingya koumor ethnic status de asé ki ói zaiboi? Cancel ói zaiboi, yián beci huciyar táa foribó de. Toi ze uggwá manúic vote aibó, híba kanun mozin nize yó decítta ówa foribó, híbare no biyaibar agottú zodi manúic híba baf óite, maa óite, decítta boinna óde manúic ówa foribó. Héndilla hoilé manúic uggwá ehón decítta bointé sair generation dehá foré nizolla. Bafolla óile ar sair generation, maalla yó sair generation. Toi iín dehór en hoilé manúic iín generation uggwá uggwá goni ailé, hoçé zai foóñsai goi hoilé iín de asé Briticor age zodi manúic asé, age zodi asé de manúic íbar bútore zai foóñsai goi. Tóile Bormar decór mazé 1823 kanun mozin Briticor age zodi manúic asé de íba de asé ethnic group right olla de asé fight gorí fare, ethnic group hísabe tái fare. Agor se government e policy hísabe ítarare ethnic group no manileyó, ethnic group hísabe de asé ítarattú fight goríbolla ki asé, right asé. Tóile 2020 mazé election ottú faron gán koumor ethnic group status híyanore reinstate goríbolla buliyóre de asé faida óiye. Associate citizen loi, naturalized citizen loiyóre zodi tuñí vote dóro en hoilé, koumor ze uggwá de asé Briticor age zodi asé de uggwá ethnic group, area de asé táiyenta naingenta hoódde status híyanore de asé ki gorí felibó, degrade gorí felibó, homai felibó. Yián onorattú de asé beci buzí fara foribó. Hétolla natton nese election or mazé naingenta hísabe zodi vote di faro, íba faida óibo. Ei naingenta hísabe, naingenta piu hísabe zodi onora vote do, vote diye de hítalla, hítar ekkán accé keñ ekkán, tar ekkán basic right óibo, hítar ekkán citizenship right óibo ze vote de talla. Koumolla buliyóre status de asé homi zaiboi, agor se híba zodi Rohingya koum óile. Mogor tuñí zodi natton nese election or mazé zodi vote or mazé tíai faro en hoilé, tíai faijjó de híyanolla buliyóre tuáñr de asé ethnic status ore tuñí amotto rakí fari. Hétolla e jinis gán de asé clear gorí buzí faron gán betor. Ói baade yó tuáñr de asé basic right violation hono homibo né? No homibo. Retrospective effect, age íba táiyenta naingenta koum accíl, íbare amotto de asé naingenta táiyenta banaibolla fight gora táa foribó, defense gora táa foribó. Kanune tuáñre de asé ki banai felle de hétolla, tokka híyanottú homai felle de hétolla, tokka híyanottú, híyanot abar aibolla, reinstate goríbolla buliyóre tuáñttú de asé election or mazé elect tíaiyóre, vote olla tíai fare de, de asé héddur aiyé gorí faron gé yián beci zorur. Hétolla añár de asé buzóille ki election ot tíai fare hoódde yián, vote zitok goi, no zitok goi, hono question nai. Tuñí tíai faijjó de hétolla buliyóre tíaire manúic íbar tokka yó de asé ethnic, de asé full fledged citizen or tokka giyé goi. Mane tíai faijjé de manúic híbar de status ot asé, koum híbar status ot asé, ethnic status or mazé de asé goli zaibo goi. Hétolla vote di faron, vote ot tíon gán de asé nahayot zorur de yián de asé, añáttu de asé hoito mone hoór. Tóile ehón añí hotáre de asé baittá gorí ere furai diyum, onorar loi de asé sual juab olla buliyóre thaim diyum, hétolla buliyóre akiri hoito mone hoór de añár Rohingya koum zetará de asé legal framework or bútore vote dibolla right asé, ítarare hoito mone hoór de ki yián hoilé, onora ze ekkán status raikkó, status yiánore thík goró. Honó uggwá party ye, honó uggwá loi dhokuzel ye bonibolla buliyóre, onorare zodi naingenta piu loiyóre vote dibolla zodi ape gore hoilé, onora híyan goron gán cúndor no óibo, behétor no óibo. Ar onorar mon cága onora gorór hoilé yián onorar faisala. Agor se zodi añí zaiyóre election ot tiyar en hoilé, onora naingenta boniyóre be vote di farer en hoilé, añárare vote dibolla buliyóre onorattú zodi naingenta piu luwa forer en hoilé, onora añárare vote dibolla naingenta piu no loiyó. Kiyá koum tiyar status ore degrade gorí felibo de hétolla. Te ehónor thaimor mazé añárattú zorur óiye de ki, añárattú vote diya forer ar de tíya forer de ki yián hoilé election ot zitibolla no. Añára ze uggwá Rohingya táiyenta naingenta de asé asíng asé, híbare thík goríbolla. Híbare thík goittí manúic naingenta óile faille be ki gora foribo de? Duddi faille be, híba dase status setting gori faredde. Manúic loi duk fuzelle híba hé dun dase celle loiyore boner hén hoile hé to generation dahái farer hoile manúic híba dase buçut tei faredde tolla Rohingya koumor community r status arere automatic dase thík gori rakí. Hétolla naingenda piu loiyore. Ar honókkan card loiyore. Onora doti buddho. Card híyane Rohingya koumor doti status ore hémikka aner hoile koumolla beci nuksan óibo. E message gán onorare añí dase di felai. Tóile ehón añárar koum dase hámaha area r ethnic group indi thaiyanda naiyanda de tolla bút diya foribo de yián añára kucíc gorí. Hámaha kucíc gorí de ere bútore añí añárar torfóttu, oinno maincór hotá añí hoidde no, añárar torfóttu duwá step loiyore gorí. Uggúa step óilde ki naingenda boinne de ítara beggúne bút di faron. Ibá de kanunor bútore de hétolla naingenda boinne de íte bút dibo, e naingenda boinne de íte bút dibo, naingenda piu boinne de íte bút dibo. Ibálla giya nai. Dui nombor, zibá dase Amyotha Mappongting Kepia NRC asé, Nakkaukchu adde Tongkaukchu asé, híba dase automatic dase native ethnic group or bútore de hétolla Nakkaukchu Tongkaukchu zetará asé, hítarare bút diya foribo en hoiyore añára ham gorir. Tóile Nakkaukchu Tongkaukchu Mappongting loiyore zodi tuñí bút di faro, naingenda loi bút di faro hoile híyan koumolla faida óibo. Tin nombor, edin yián dase ói fare de jinis. Tin nombor or maze kucíc gorí de ki yián hoile, manúic uggúattu naingenda card thak de no tok, photo thak de no tok, manúic híbattu dase family list, houseful list, intozu seying asé. Intozu seying hoóde yián naingenda bone de ere bútore ekkán primary document. Ar intozu seying hoóde ibá dase foreigner ore di no fare. Hétolla intozu seying dóijje mottor lawakaye ziyán diye híyan. Pongzayan 66/6 buli hoó. Manúic íba foreigner no de yián sabut de tolla manúic ínore dase bút dito do. Toi baade dase hítara híyan dase héddur asan jinis no, kiyá híyan government olla faida no óibo, Rohingya koumolla faida óibo de. Rohingya koume bút di faille, Rohingya koume ekkán dase right reinstate gori fare de tolla, yián boni aiyé ne nai bicar nai. Sair nombor hísabe kucíc gorí de, zin Bangladecor maze asé, in refugee de no, kanun mozin in IDP. Itarare yó héndilla corón loi asé de manúic ínore bút don. Yián kucíc gorír, héndilla age dase Libya tibya maze óiye de asé, mogor yián goitte beci time lage, dec ekkán loi ekkán ham gora fore, sofarat ekkán loi ekkán loi ham gora fore de hísabe, ehónor time maze yián boni ai fare ne no fare hoódde, yián beci nai, biccac hom. Tóile hétolla step dase duwá hísabe, uggúa dase easy step, naingenda boinna manúic, photo asé de ítarar bút dito don, ar uggúa difficult step, intozu seying asé de hítara, uore IDP r maze héndilla corón loi boinne de beggúnore dase bút dito don. Duwá step loi gorír, finally honna boni aiyé yián hoi no fari, mogor ere ekkán mamala óilde ki yián hoile, añárattu dase hámaha no bút diya forer, government ottu zodi arekkán moksud táke yián hoile, ere bútore zodi ze moksud loi óibo goi, tuáñrare bút dibolla right der, híyane dase tuáñr full citizen boni no fare yián hoile, híyane dase Rohingya dase ethnic status ore homai feler yián hoile, híyan loi bút don gán betor no óibo, héndilla halot gán, no manon gán betor óibo. Héndilla jinis yián onora no goijjo. Agor sed zodi onorattu MP uggúa tula forer hoiyore, héngori MP tula no foribo, kiyólla hoile koum tiyar status dase házai feli bade manúic íba MP boniyore yó hono faida nai. Ehónor election ibá tiya foredde serok koumor dase ethnic legal status yián rakíbolla. Election ot zitok adde no zitok, yián hono zorur no. Election zitile zitibo, no zitile no zitibo. Añárar moksud óilde yián hétolla buliyore koumor dase legal dase ethnic status raká foredde hétolla buliyore election ibár maze election ot hámaháti onsa, bút donsa, mogor naingenda piu, e naingenda loiyore no. Kiyólla hoile election ibá óiyore MP boinne, loeddo giye hoile yó koumor ibár basic right hono beggún boni no aibo, violation ódde tái zaibo, retrospective effect. Ibá dase age thaiyanda naingenda accíl de koum ibáre kanun hodún banaiyore bidecitta banai felle, ontu suru gori goille de manúic banai felle, in kanun bodolti dase tuáñra añára bút diyore tuli diyón de MP ibár zoriya boni aibar nai. Boni aite asan no. Hétolla buliyore ehóno naingere maze legal framework, zibá añí hoi naingere ibá software, naingere ibár maze serok añárar dase legal status ore reinstate gori fare de legal framework or bútore héddulla be dase bút donsa ba dase bút tiyonsa. Agor se zodi añára dase bút di, héndilla corot inle bút di fare de ítara bút no tiyar de, bút tiyai fare de manúic in zodi tiyai fare de, yó no tiya zodi ó, búdi faredde manúic héndilla corot híin loi no de de ó, koumolla yó nuksan óibo étolla. Añár buzonor mazé héndilla corot loi asé, naingenta boinné de ítara, dase buddho. Naingenta dase ho generation hédun daháiyore tíyai fare de ítara, tuáñra ezzon no kuri zon de búdot tíyo, kiyá reinstate gorí fari. MP ezzon duizon uri aiyóre, añárar halot, basic right violation inore thamon hoddin dase possible no. 2010 or election or notija ki nille hoddin híyan onora sukor uore. Baade yó ham in dase gorat táa foribo. Dusara dase, aró dase ham ókkol asé, ziba dase political way, soft way loiyóre ham gore eriya. Ehón election uggúa no, soft way hoddé ibar mazé. Soft way mazé election ó asé. Onora iyan dase international loiyóre gorodde ICC, ICJ ino asé, international jurisdiction ó asé. Baade aijjó Rohingya koume no zane de aró line duwa asé. Ki asé ehón hoilé, ziba UN or dase ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ UN Charter mazé Article 72 mazé asé. 72 nukta mazé ki asé? Azad faibar somot uggúa koumore decótta hoi mani loiyé. Azad fai baade koum ibare dase right hári loiyé, decótta hoi no maner ehón hoilé. Zaga híyan adde, zaga híyanot táde manúic ítarare ki gorí fela fore? Azad loiyé de dec híyanor under ot nai ehón hoiyóre dase elan gorí fare. Yíanor dase soft way loiyóre dase añára Rohingyar status ore reinstate gore de. Jinis ino gorí fare, onorattu aijjó dase malum no. Ya baade yó UN or mazé endilla organization ókkol asé, endilla dase, chapter ókkol asé de, colonialism. Uggúa manúic otoni, zaga ola asé manúic, zar gór bari loi, zar dec loi te loiyé, te dase mogor komzur. Bol asé de manúic uggúaye zaga yían hári loiyóre, híyan tar banai félli. Uitare gulam gorí, gulam banai raikké, híyanore colonialism hoó. Iba duniyaittú keéngori házi zaibo hoddé héndilla dase soft way loiyóre gorí fare de line ókkol asé. Tóile election hoddé iba uggúa soft way. Baade dase UN Charter 72 loi gore de iba yó soft way. Baade colonialism dase duniyaittú házi zongong hoddé iba yó soft way. Baade dase jurisdiction loi gore de ino soft. Kessú kessú time or mazé soft way loi gora fore, kessú kessú time or mazé soft way adde dase hard way loiyóre miliyóre gora fore. Hín geography situation loiyóre. Hétolla buliyóre election ibare onorattú fosón lagok, no lagok. Onora dase legal framework or bútore táko adde no táko, búdi fare de ere bútore. Ar onora dase soft way loiyóre Rohingyar ham goror, ar hard way loiyóre dase Rohingya ham goror. Ze goriba, ze line goriba goro, election iba dase añárar koumolla, Rohingya koumolla beci zorur. Hállan hoilé naingenta boniyóre bút don, naingenta status loiyóre búdot tíyon. E naingenta, naingenta piu loiyóre no de yían hoiyóre akéri mazé añí hótom gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.